بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وصلوات الله وسلامه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah mga katautay manghuran yari nakita niyo haamuin hikatu pag bakta niyo hatungod sin pagpangadji sin tartiban sin kahalan sin manusia adlaw akhirat tiagnaan tanyo day nga panagnaan amuin halawang pakuburan sampai amuin nagsunod-sunod na pamanga nikmat niya naabot tanyo sampai in amuin lima bay pangadjian amuin paghisab pag-uhos amuin pagtimbang mabot pa amuin pagsuok sin suga amuin laong sin kita hati niya tausog hati niya ang kapatihan patok hati niya amuin ang kapatihan patok ini nakalando na tud in suok sin suga paamuin uhan sin manusia narain dihay ni mga katautay manghuran sampai amuin hati niya miabot pa amuin hika walo al-hawd amuin pag-inom sin tubig hawd sin Rasul sallallahu alaihi wasallam isiyo-siyo in makainom dan dito hato di na siya uhawon haamuin parang mahsyar nabiyaon mga katautay manghuran mari nakita nyo pa amuin hika siyam amuin tartiban kahalan si manusia haadlaw akhirat amo na laong ta in pagkiyanon as-syafa'a syafa'a daing ha Rasul sallallahu alaihi wasallam aidin sin Allah subhanahu wa ta'ala karna mga katautay manghuran in kahalan haadlaw akhirat amo na parang mahsyar na kaya pangadjian tanyo na in amuin kasigpitan sin manusia apagtakaran din dito hato halugay kay man nga ibu tahon sarta amuin nag-anod in amuin mga hulas aun namyabot paamuin biring-biring tainga pasimod niya paamuin hawakan hakantaan sin kakahinang nila sarta sin amuin suok sin suga amuin di na ikasipat in paso sarta in amuin kuba-kuba nila buka nila sin pangatayan nila sin amuin jumato amuin pakadar amuin gantaan ununain hukuman kumugdan kanila dahil ha Allah subhanahu wa ta'ala hasab sin kakahinang nila narain dihay ni mga katautay manghuran jumatunain amuin ika siyam pagpuas dahil nga hawdyat tubiyat yung kahalan amuin kasigpitan as-syafa'a amuin pagsapaat sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in syafaat ini mga katautay manghuran duain amuin kuan niya bahagian niya panagnaan khasun bin Nabi sallallahu alaihi wasallam panagnaan amuin bahagian sin amuin syafaat tartantu sadja Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in hikarwa amuin bahagian sin amuin syafaat amun lahu wa lisairin nabiyyin was-siddiqin wasyuhada was-salihin amuin atin niya saplag siya pakatan kanabihan pamanga sila mamunali biya kandak Abu Bakar Siddiq mga parang sabil iban sin mga sila tao salihin karena mga katautay manghuran in mga sila parang sabil in mga sila ulama in mga sila ini makasapaat sila adlaw akhirat hay siyusyo na in amuin kabayaan nila amuin sapaat tunday nga idin sin Allah subhanahu wa ta'ala na mga katautay manghuran dahil dihay ni hati niya
in syafaat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amo na long tayong pagyanon long ta bangha luga ja'ala shay syaf'an hati niya yung pagyanon syafa'a ini amo in hinangon in uno-uno na makasapaat siya banga istilah atawa sara at tawassut lil ghairi bi jalbi manfa'atin aw daf'i madarratin hati niya amin magpatiut hasuparaha amin kaibanan hasupaya amin dumihil kamumpaatan atawa mamagangi sin amin kamudaratan diat tumakataw tayo manguran inamuin istilah sin amin syafaat na in amuin syafaat ini makataw tayo manguran hati niya aun amuin syarat niya syarat sin amuin syafaat muna-muna hasupaya amuin masapaat kita sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atas tu syarat makataw tayo manguran panagnaan ridallahi anis syafi' amuna in rida sin Allah subhanahu wa ta'ala haamuin sumapaat biana sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in siyahangkan sa siya makasapaat in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabab harida kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin makasapaat siya in hikaru watiranan makataw tay manguran syarat supaya amuin masapaat kita hadlaw kiamat ridahu anil mashfu'i lahu amuin rida sin Allah subhanahu wa ta'ala aamuin tao syapaatun yaun amu ya pinikarwa syarat makataw tay manghuran hatinya in tao amuin sapaatun yaun in siya sarang siya karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala sabab misan bang apabila siya di karidaan sin Allah ta'ala misan ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di da makasapaat kaniya na makataw tay manghuran in amuin daing hamanga saluhay-luhay hinang amuin hikarida kato sin Allah subhanahu wa ta'ala amu nalong ta in amuin pagusal siwak biya ini siwak mga kataw tay manguran in inilong si mga ulama saluhay-luhay siya hinang sarta halga saluhay-luhay raisab hambuk riyal palima riyal sumakawa in pahala niya malabgo mga kataw tay manguran kau ninyo kuno baita sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadis niya sabda niya as-siwak matharatun lil fam wa mardatun lirab in siwak in ini hikasud sisin simud iban hikarida patuhan Rabbul Alamin in siwak mga kataw tay manguran saluhay-luhay rida sin Allah subhanahu wa ta'ala sa halga di kau masapaat dan dituha adlaw kiamat bangkaw di karidaan sin Allah subhanahu wa ta'ala na malagbusan mga kataw tay manguran in amuin pagkausibaan waktu sin mga kaiwanan tabiat dakuman amuin saluhay-luhay nang ini di nila mahinang na ini ni mga kataw tay manguran amuin us-usun tanyo iban pagtuyuan tanyo in sarang bisan dakuman hambuk siwak yan nag-uusal-usal kita niyo na in siwak biyan mga kataw tay manguran ini hati niya mustahab siya in pag-usal niya kataan waktu labi luwa na hati niya bangkaw magwudu amo yan din nga mga sarayo waktu pag-usal sin siwak before ka magwudu was ka magwudu iban labi luwa na tuod amuin suong ka magsambahayang baita sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabda niya laula an ashukka ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli salat bang sadya amuin di makabinsa na ummat ko in pagsiwak na tan tutuod daakon ko sila sin pagsiwak hatiyap-tiyap waktu nabiyan mga kataw tay manguran malaguin kapaiddahan ini malaguin kapaiddahan sin amuin pagsiwak ikahasiltan nyo sin rida sin Allah subhanahu wa ta'ala hikatu mga kataw tay manghuran sarat sin amuin hati niya ikasapaat katu idnuhu fi syafa'ah amuin idin sin Allah subhanahu wa ta'ala in masapaat kau
sarang damayan idin sin Allah subhanahu wa ta'ala. Narain dihay ni mga kataw tayo manghuran. Hati niya in magsapaat kato mawatwatan sumapaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hati niya mga kataw tayo manghuran in sapaat dahin kan siyo bukon dahin kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sumagawa magbalik dakatan dahin ha Allah subhanahu wa ta'ala. Sarang darida sin Allah ta'ala ha sumapaat iban sin sapaatun iban labi luwa na to da idin sin Allah subhanahu wa ta'ala. Biyahayan mga kataw tayo manghuran. Sabab apabila intao hati niya lang si mga ulama mangayo pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatin ya Nabi Muhammad ya Rasulullah sa paata ko adlaw kiamat inya to mistake yat mga kataw tayo manghuran. Kumugdan niya to pasyirik parman sin Allah ta'ala la tad'u ma'allahi ilahan la tad'u ma'allahi ahada. Ayaw ka magpangayo sarta sin Allah subhanahu wa ta'ala hang sulag isiyo-siyo na. At atin niya, hangkan sa mga ulama, nagdihil sila amuin hantang sin pagdua sin sa paati ni, biya ini mga kataw tayo manghuran. Nasabot ha, kashpus syubahat, atin niya tungod sin tawhid, Allahumma la tahrimni syafa'atahu, washfa'hu fiyya. Atin niya, ya Allah, ya Tuhan ko, ayaw mo haraman ka ko, in sa paat ni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iban pa sa paat asya ka ko. Hati niya pangayo mo katan pa Allah subhanahu wa ta'ala ra. Sabi sa paat, dahin kan siyo, dahin Allah subhanahu wa ta'ala ra, harida niya, iwan na idin niya. Parman sin Allah subhanahu wa ta'ala mga kataw tayo manghuran, wa kam min malakin fis samawati, la tughni syafa'atuhum syai'an illa min ba'di ay ya'dana Allahu liman yasha'u wa yarda. Mataud-tuod, mga malaikat, halangit, hakalangitan amo hindi magmumpaat in syafaat nila uno-uno na buat malainkan min ba'di ayyadan Allah buat malainkan sarang dapuas sin amuin idin sin Allah subhanahu wa ta'ala limay yasha hay siyu-siyu na kabayaan niya wa yarda iban kiyaridaan niya. Narain di hay di ayat ini mga kataw tayo manghuran hati niya nasakop in amuin tu sarat yaktu. Ikaisan niya amuin rida sin Allah subhanahu wa ta'ala sumapaat iban sapatun iban na idin niya. Ikarwa ayat mga kataw tayo manghuran parman sin Allah ta'ala suratu Taha angkat siyam yawma idin la tanfa'u syafa'atu illa man adina lahu rahman wa radiya lahu qawla. Adlaw yaun iadlaw kiamat di magmumpaat in pagsyafaat buat malainkan man adina lahu rahman wa radiya lahu qawla. Isiyu-siyu na sadya in kiaridaan sin Tuhan Rahman iban isiyu-siyu na sadya in kiaidinan sin Allah subhanahu wa ta'ala Tuhan Rahman iban kiaridaan niya. Dahil di ayat ini mga kataw tayo manghuran nasakop in dua sarat amuin idin iban isiyu-siyu in kiaridaan sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin tao sumapaat. Ini katu ayat mga kataw tayo manghuran parman sin Allah ta'ala suratul Anbiya ayat ikakawantag walu wala yashfa'una illa liman irtada. Way di sila makasapaat in mga malaikat yatawa iban isiyu-siyu na sumapaat atawa mga malaikat illa liman irtada buat malainkan hay siyu-siyu sadya amuin kiaridaan sin Allah subhanahu wa ta'ala masapaat nila. Amurat mga kataw tayo manghuran in amuin masapaat si mga malaikat amuin mga sila kiaridaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na mga kataw tayo manghuran in amuin nasabutan yu kaina in syapaat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hati niya aun pag iyanon syafa'atul uzma hati niya nabahari siya nagtu aun syafa'atul uzma hati niya sa lagu-lagu sa paat ikaruan niya sa paat amuin pamanga sila tausul ka supaya sila makasudsul ka in uzma ito amuin sa amin lang kumkain ato saplag katan pakat kanabihan katan mabis saratan yura ini karua hati niya sa paat tartanto pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pa mga sila tausul ka
amuin supaya sila makasudsul ka. Ini katu sa paat, amuin sa paat hay siyusyu na in mapatut sumud na sa palang mapinal ka jahannam sumagawa di siya makasud palawam sinapinal ka jahannam sahab sin sa paat ini makataw tayo manghuran at away siyusyu na nakasud palawam mapinal ka jahannam pagbus makahuwa sa rin nga pinal ka jahannam sahab sin sa paat ini. Narayan di ay ni makataw tayo manghuran hati niya amuin jumatu sa paat amuin sa laggu yatto amu nalong ta sa laggu amuin saplag siya amuin kumugdan haparang mahsyar hal amuin nagsigpit na tuod in kahalan sin manusia narain di hay ni in manusia hawak tu makalando na in sigpit ilhaman na sila sin Allah subhanahu wa ta'ala ilhaman na sila sin Allah subhanahu wa ta'ala amuin mattu sila kan apu tanyo Adam mattu sila kan apu tanyo Adam amuin laung ta ama sin katan manusia pagkat nila mga kataw tayo manghuran kan apu tanyo Adam mangayo na sila sa paat dan dito hadto walakin naw ya'tadir in apo na tong Adam maudjul siya di siya makasapaat maita bi annahu asarabaw fi aklihi minas syajarah karena bunal tuod in siya atin niya nakasulang siya pa Allah subhanahu wa ta'ala amin kimaun siya sin amuin atin niya kahuyat ang piyang langan kaniya narain di hay ni umian na siya biyayan hatinya katu kamu kan Nabi Allah Nuh alaihi salam Nabi Allah Nuh alaihi salam katu kamu longnya matu na sabi manusia miki sa paat matukan Nabi Allah Nuh alaihi salam bagubus in Nabi Allah Nuh alaihi salam walakinnahu ya'tadir magmaudjur da di siya maka sa paat may tama kataw tayo manghuran sawab in siya bi annahu sa'ala ma laysa lahu bihi ilm karena bunal tuod in Nabi Allah Nuh alayhi salam in maudjul niya atin niya in siya lang ta nakapangayo ako lang niya pa Allah Ta'ala amuin pangayo duaa amuin wayun panghati ko hatungod sin duaa yaon dahil nga sa wato lumuman siya pa Allah subhanahu wa ta'ala amuin miki siya pa at magmaudjul siya amuin tiyangayo niya in anak niya kafir yato amuin lappasun daing ha apinal daing ha amuin long ta alun umbak taupan niya to jimatu sabin anak niya atin niya hawak to nagumbak taupan na yato na kafir biyayan nung sinkuan na ama niya ya bunayyar kam ma'ana wala takun ma'al kafirin ya kau anakku karina kau sakat mari kamu agad iwan ayaw kau amuin magad mahinang daing ha mga tao kupur in mga sila inanak niya kafir biyan long sinanak niya matuna kulong niya paamuin bud mataas yaon yaksimuni minal ma amuin maka lapas ka ko day nga umbak taw panini amuin miyat ko siya si makat pataas bud sa taas-taas ito una-una niya di labutan sin umbak taw pan na pag manjari mga katawtay manguran yabutan dalao yabutan in amuin budyat to sampay nalumos in amuin anak narain di hay ni hawak to nabinsana nangayo in Nabi Allah Nuh alayhi salam pa Allah subhanahu wa ta'ala qala rabbi inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin ya Allah ya Tuhan ko in anak ko bunal to day nga ahli ko amuin malakpas sila na bunal to din janjit mo bunal sarta in ikaw ya Allah ikaw in amuin ahkamul hakimin sa buntul-buntul dumil hukuman daing ha mga magdiril hukuman sangat in Allah subhanahu wa ta'ala sa buntul-buntul magdihil hukuman baitan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala qala ya Nuh innahu laysa min ahlik bunal tuod in siya anak mo bukun na siya daing ha amuin family mo innahu amalun ghairu salih bunal tuod in siya inhinang niya bukun amal ibadat
fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm. Dengan sabat ay kung magpangayo ka ko sin uno-uno na among inwayruon panghati mo, inni a'izuka an takuna minal jahilin. Muna to din ako para man sin Allah Ta'ala na wasiyatan kau an takuna minal jahilin. Supaya in ikaw atinya di kau mahinang nga mga jahilin. Ayaw ko magpangayo sinamin wayroon panghati mo. Tinga sa mga kataw tayo manghuran in Nabi Allah no maadjul siya di siya amuin makatawang sabi siya nakapangayo biyat to. Umiyanin Nabi Allah no katukamukan Ibrahim Khalilullah. Namat tunay sa magururi man siya biyan kan Ibrahim Khalilur Rahman alaihi salatu wassalam fayatadir in amuin kuwan. Magkuan laong in amuin hati niya in Nabi Allah Ibrahim alayhi salam magmaudjol siya di day sab siya amuin makatabang sabab uno in sabab mga kataw tayo manghuran sabab in siya nakaputing siya bi annahu kadiba talata kadibat nakaputing siya to puting in Nabi Allah Ibrahim alayhi salam wa huwa laysa fil waqit kadib. Sumagawain kamatnanan niya bukun siya puting mga kataw tayo manghuran unjimatu walakin na tawriyah mimbabit tawriyah hati niya amuin lang ta pag maudjul sadya sin Nabi Allah Ibrahim alayhis salam in amuin pagyanon niya tuto amuin nakaputing siya sa kamatnanan bukun puting uno yat to mga kataw tayo manghuran into amuin pagyanon niya to puting yat to amuin panagnaan amuin kita niya in mga tao halom kauman niya lamod din ama niya yatto na naglabot pa mga sila amuin mga kabarhalaan, mga amuin santo-santo, yagsisirikan nila, dahon nila yung Nabi Allah Ibrahim a.s. akad na kumari, na naglaong si Nabi Allah Ibrahim a.s. faqala inni saqim. Bunal, tood law niya, bunal, inakulaw niya, mas nasakit akulaw niya. Hasupaya sadya, di siya makaakad yatto, paamuin, partawakan sin amuin mga kuwan niya. Naamu yatin panagnaan. Ikarwa mga kataw tayo manghuran, amuin waktu, kita niya in mga sila. Tao halom kauman niya, nagsirik na, nagtuhan na paamuin mga kuwan, bituon. Iban pa mga bulan, iban pa mga kakuanan, ka amin suka. Parman sin Allah Ta'ala, falamma janna alayhi layl. Tatkala amoy limindom na indom biyayan na in mga tawa ko man niya ito na magtuhan na pa mga bituon biyayan ra'a kaukaba kita in Nabi Allah Ibrahim alayhis salam in mga bitong gimwa mayan laong niya qala hada rabbi amo na yan laong in Tuhan ko may tanya to iyan mga kataw tayo manghuran hasupaya aun maksud niya rin dito hato supaya batalon niya inamuin panghati itikad si mga tao halom kauman niya impiyag tag-ipunan nila yung bituon bukun Tuhan law niya ayaw na law niya Tuhan ko law niya bituon pagubos palamma apala qala la uhibbul afilin hawak tuin bituon min naigdaw yan sabi bituon niya bukun nasan kakal na doon maglukay luwat maigdaw yan nalaw niya yan la uhibbul afilin. Bang laong niya biyan laong niya Tuhan laong niya. Bukod na laong niya ako laong niya sin Tuhan amin magkaig da laong niya. Na niya to pamaktali niya sin pikilan sin mga tao kauman niya. Hati niya bukod Tuhan mang magkaig da. Nabi hati niya tawriyat mga katotin. Bukod niya to puting sa tiranan ni strategy niya to supaya makapahati biyan. Amo yato mga kataw tayo manghuran. Pag-abot pa bulan, gimo na isap laong niya. Yat to biat turay ninang ni Tuhan ko lang ni pag-iig simbulan biat tura. Labukon sa law niya Tuhan mang magkaigda. Pag-abot pa suwa na law niya pag may natyon suwa law niya lawi dakula biyayan. Na yan law niya Tuhan ko. Sakali na igda biyan na bukon law niya Tuhan. Biat to mga kataw tayo manghuran. Amo yato ni karualong si mga sila ulama. In hikato mga kataw tayo manghuran. Amuin ikhilaf din di mga ulama. Amuin waktu Sara, amuin asawan niya, laong niya inna ufti, tayo manghud ko yan laong niya. Sain muna na ito asawan niya. In amuin makusog, nasabot na sahihun muslim, amuna in amuin, hati niya, amuin yatin bulan niya to, amuin mga bituon. In hika, amuin, amuin tinikatu, inikarua biyan, atawa ikatu, amuin waktu mga inikatu biyan hati niya amuin mga barhala yat tupyag tatag-ipunan biyan unin hinang niya liu ban kiwan niya biyan
liungsad niya mga katao tayo manghuran, biagbag niya, magtumariin amoy mga barhala yadto. Pagkos kiapin niyan amoy sa lagu-lagu biyan barhala. Nara hindi ni pagkita sin mga kuan, tawalom kauman, siyuta ay naghinang sinamuhin kuan ini. Nagbagbag sinang mga tuhan ini biyayan. Long si mga tao, dungog na mulong niya, biambuk long niya, kuan niya tulong niya, subul-subul long niya, bagong bata ikuan Ibrahim ingan niya. Naray di api ang asuhan siya, ikaw talong niya Ibrahim inhiminang pa mga tuhan na mo ini. Uning sambagi na Allah Ibrahim alayhisalam, qala bal fa'alahu kabirum hada. Inakin niya, tanto to din himinang yan, amuin, sa lagu-lagu yan long niya, minakapin yan. Na, pas'aluhum inkanu yantikun. Nasubuhan niyo sila long niya. Asubuhan niyo sila bang isyu, mangkaunan nila makawisara. Na nagbalik, intikilan si mga tao kaman, ay ikaw na, may talong niya Nabi Allah Ibrahim yung bisara, may makawisara yaon, sinsiminto yaon. Barhala yaon. Nayat, tubukon niya tuputing, strategy niya, tapos yung papamatali sin iktikad. Si mga sila, amin tao kuan, tao, magsisirik na mo din ama niya. Narandihay ni mga katao tayo manguran, maujol in amuin Nabi Allah Ibrahim alayhisalam amuyat to in amuin mga kuan in makusog amuyat to in amuin mga jimat to dahil nga sa ito maujol in amuin Nabi Allah Ibrahim di siya maka sapaat pagmuslong niya paya tu katukamulong niya kan Musa alayhisalam maghururo na sa mga manus matukan Musa alayhisalam miki sapaat narandihay ni Nabi Allah Musa alayhisalam magmaudjul na isab di siya makasapaat sab may taon ni hinang niya bi annahu qatala nafsan lam yu'mar bi qatliha karena bunal tudin siya nakabuno siya amuin nakamula siya hamuk manusia tao sinwala yang daakan kanya sampai nawapat in tao yaon mga katao tayo manguran amuin hambuok duat usog biyayan nagsagga mga katao tayo manguran inahada min syi'atihi wa hada min aduwi in hambuok lang ta hati niya amuin daing ha mga magpaparat saya kanya in hambuok isab daing ha mga satro bukon magpaparat saya hat niya inhambuk ito din nga Banu Israel, inhambuk din nga mga kibti, akbak. Pastaghathahu alladhi min syi'ati wa huwa Israel. Tiyabangan niya inamuin, din nga Banu Israel, din nga mga magpaparat sa kanya. Sampai siyuntok niya mga katao tayo manghuran. Sampai siyuntok wa kana Musa alayhi salatu wasalam rajulan syadidan. Fawakazal qibti faqada alayhi. Siyuntok niya mga katao tayo manghuran. Pahing kusog sing Nabi Allah Musa alayhi salam na labi din kan ang mga kuan yan, buksingero. Nasuntok nagmula mga katao tayo manghuran. Bukunhat na knockout, nagmula. Tinga sabiat mga katao tayo manghuran, magmaudjul in Nabi Allah Musa alayhi salam, sinamoy na hinang niya to, di siya makasapaat. Pag-ubos, nakita tayo mga katao tayo manghuran, pangadjian niya to. Deng naman kan Nabi Allah Nuh, kan Nabi Allah Ibrahim alayhisalam, kan Nabi Allah Musa, ang mga aunay nang inadusa. Deng nga sabit mga katao tayo manguran, malagutod, amin matali tanyo marayaw, in magkahinang, sindan dito hawla tanyo, amuin matu pakakubul-kubulan, mga yukmatu, pangkanda apu-apu biyayan, mikisapaat, dan dito hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala, amoy lapasun, sabing kamo lang niya apo, malayo makuan na kamo. Misan ima kanabihan, di ta sila sumapaat. Sab sinamoy mga parkala biya ini. Bukon pa isab mga dusa dakula. Hibutang ta aming mga puting gayan. In Nabi Allah Ibrahim alayhisalam, awakto, biya ngayon siya, may kan bukon pa isab puting. Sa itong niya to puting, sablong si mga ulama, tawaduan minhu. Pagpatibaba din kanya biyayan. Pagpatibaba. Sa imbatan bukon niya to puting mga katatay manguran. Na, wala tanyo kaya ingatan ing katon tanyo pakakubul-kubulan aming pangayuan sa patyaon na salak sa inputing bukun na lang ta bukun salak sa bukun simang ka biyayan na lima biring hatu inamin puting na biyarin na yato dahil nga sabi at mga katao tayo manguran inatukatan syirkul akbar pagbaligtan yung pahula baitan tanyo mga kaapuan tanyo ayaw na maghinang si mga biyain sabi ni syirkul akbar sa
Sumagawa diretso na pa Allah subhanahu wa ta'ala. Bagus mga katao tayo manguran, baitan sila sinabi mo sa katugamukan Isa. Narayan di ay magururo na sa manusia, sabsing kasigpitan. Long nila pais, pagdan di ay ni, pagkatunay ka Nabi Allah Isa alayhi salam, wa huwa alladhi laysa bainahu wa bainan Nabi alayhi salatu wassalam. Wayrun antara niya, wayrun antara niya, hantara niya, si Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fala ya'tadir, di siya magmaudjul, inamuin, wayroon, di siya magmudyo at di ako makakuhan kasapat. Sumagawa lakin na ya'tarif bi fadlin Nabi alayhi salatu wassalam. Sumagawa kaya ingatan si Nabi Allah Isa alayhi salam, sinamong in kalabyan si Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kaya ingatan ni mga katao tayo manghuran. Dahil nga sabi ito, may baitaan niya yung mga tao ini, idhabu ila Muhammad. Katu na kamu kan Muhammad. Ayaw katu kamu kan Muhammad. Artinya, katukamukan Muhammad abdun ghafarallahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar. Ipun amoy nyampun in pardusahan niya dahil nga panagnaan ha amoy nakauna iwan sin susungon. Dahil di hay ni mga katao tayo manguran masala ini bukod dahil damikyan in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makainang siya rusa sabin siya ma'asum. Sa niya to pagpahati at kato in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wayrun sa rusan niya. Naray ni mangayo na sila sapa at mga katao tayo manghuran. Pag-ubos, unin Jumat mga katao tayo manghuran, mangayo sila sapa at pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makaratong na sila maun. Fayatlubuna minhu syafa'a. Pag-ubos in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mangayo pa Allah subhanahu wa ta'ala, amuin, idin, sumapa at siya pa mga ummat niya yaun. Nain Allah subhanahu wa ta'ala numaog na mga katao tayo manghuran lil qada fayanzil Allah azza wa jalla lil qada bainal ibad wa hadhi asy-syafa'atu tusamma al-uzma. In Allah subhanahu wa ta'ala numaog na mga katao tayo manghuran pagubos hirihil niya na ibutang niya na in hukuman haantara si mga ipon niyaon amun natin pagtagon amun sa lagu syafaat atin saplag mga katao tayo manghuran saplag in amun ko neto wa hiya minal maqamin mahmud alladhi qala Allah fi asa ay yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Amun yung pagyang maqaman mahmudan amun hirihil sin Allah subhanahu wa ta'ala idin pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam makasapa at siya pakatan mga katao tayo manghuran para man sin Allah ta'ala in Tuhan mo buhiun niya kau ya Muhammad maqaman mahmuda hamuin darajat maqam mahmuda amuin mulya amuin pupujihun amunin sapaat mga katao tayo manghuran makasapaat in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagsapaat kanila mga katao tayo manghuran amuin makaig na sila dahil nga amuin kabinsanaan niya ubus na sa magtakad yato amuin kaiman nga ibutaw na amuin ating pag-ususan sa di nagkakausan sin tao inamuin kasigpitan in suka yato katan in paso pag-ubus biyan pagsapaat kanila makaig na sila ubus na yung kuwan yato pagsapaat kanila makaig na sila dahil nga parang mahsyar yato makaig na sila mga katao tayo manghuran na amoy atin panagnaan in amuin hikarwa hantang sin amuin sapaat amunin tartanto pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam at dito amuin pagsud palawm sin amuin sulga bisaraw tayo nila magbalik di tanyo na bisaraw sab sin biyaon eto na sila nakaig na sila mga katao tayo manghuran nakaig na sila dahil nga amuin parang mahsyar. Pakain na sila hikahangpu mga katao tayo manghuran amuna in as-sirat amuna in magtaytay na hasirat in taytayan ini mga katao tayo manghuran atin niya in baba niya yaun amunin apinal ka jahannam sipat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in sirat yaun amunin hikahangpu jumatu madhadatun malandog mga katao tayo manghuran mazallatun amuin makalidas na makabuha inhababa nito pinal ka jahannam biat mga katao tayo may kahakuan niya adakku min sya'ratin amuin manipis pa siya day nga amuin buhok yan wa ahaddu minas sayf
sarta mahait paday ngamin puddang biadi ini kakuan mihan biadi ini kat tay mihan mga kataw tay manghuran sumagawa dahil dia ini mga kataw tay manghuran in yatto depende hamuin kahalan sin kakahinang nila amuin iman nila pag ibadat nila pa Allah subhanahu wa ta'ala aw na rin kanila amuin biada sin kujab mata yatto na nakalabay na ja'alana Allah minhum wa minhum may yamurru kal barq aw na rin kanila lumabay biya sin kilat biat tumakataw tayo manguran wa minhum may yamurru kal rih aw na rin kanila biya hangin inamuin kuwan in kusog-kusog makakuan ala hasbi a'malim doon ha depende hamuin kusog sin kakahinang nila makataw tayo manghuran artinya man kana asra'u fid dunya liqabulil haqqi wal amali bihi kana 'ala as-sirati asra rubura isiu-siu in kaaunan niya rendi pahadunya amuin makusug in amuin panay mainya iban pag amal ibadat niya pag anggaw takbaran niya pag hinang niya sindaakan pag layo niya sindiangan biat turay sab in kusug in sapat niya makalabay wa kullama kana al-insan abta biqaulil haqq wal amal bihi kana 'ala as-sirati abta at tiap-tiap manusia amin dan dia dunia kahalan niya malam maraisab hatinya pahil-pahil nabi at turing kahalan niya maglalalay mga kataw tayo manghuran mataud beta si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aung panasabot si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga kataw tayo manghuran hatinya biya sin amuin kusog sin amin kura di madakan biyan mga kataw tayo manghuran nabi at tingkuan nila inamuin kusog naaw na rin dito hato amuin maligad us makakuan na isab kasakat na isab bago sa to maligad yan makapinting makasakat na isab bang mga rin di katwa dunya biya mga kikita tanyo biya yaong kita biyan biya manguan kita biyan mga unutuhan manimbang kita biyan nalong tabiyan dabiating kahalan sab mayta apinal ka jahannam sab mayta amuin kakahinang ito pahil-pahil dan dia dunya na wal iyazu billah nabiyan mga kataw tayo manghuran in mga tao isusul ka hatinya makalabay sila mga kataw tayo manghuran makalabay sila adapun in mga sila tao apinal ka jahannam di na sila makalabay mga kataw tayo manghuran lamud na in mga munafik mga kataw tayo manghuran di na sila makalabay amu na yatto in amuin baita si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adak min sya'ratin manipis pare nga amuin buhok yan iban ahaddu minas sayf hatinya mahait pare nga puddang inya to hatinya kinaya yatto hatinya pagpaandig sindi tud kalabayan yan di tud makalabayin mga tao kafir biari ni kalabay yatto manipis pare nga kuan buhok na iwan mahait pa rin nga puddang na biyaning kahalan sin mga tao kafir mga kataw tayo manghuran ang kansa dan dia dunya misan pakita tanyo nagmanja in mga tao kafir yan ayaw tuod mapinda in amuin atinya huwat-huwat tapa Allah subhanahu wa ta'ala amuin parman sin Allah subhanahu wa ta'ala inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad unatu din kami tantu tuod tawangun namu in mga karasulan namu iban sin mga sila magpaparat saya den dia kabuhi dunya apabila sila mabinsana tawangun din tatawangan ha mga bariman in kahinapusan mga kataw tayo manghuran bisan pabiyaw long tabiyan dihadu long tabiyan in kahinapusan wal aqibatu lil muttaqin in amuin kahinapusan amuin paruntungan daraugan ha mga sila bariman wa yawma yaqumul ashhad ibana adlaw kiamat amin tumindog na in mga magsasaksi inda siyo ini mga malaikat kanabihan iban mga umat mga kataw tayo yat nakatan sumaksi mga umat mga kataw tayo manghuran mga malaikat kanabihan na ang kadsa makalago parkala ini mga kataw tayo manghuran in kahalan ang paglabay mga kataw tayo manghuran
dan dito hato amo na lang ta in ika hangpu tag isa mga katawtay manghuran amo na yung pagsud palom sinsulga iban apinal ka jahannam amo na inin akhirul marahil kahinapusan na mga katawtay manghuran alhamdulillah nakalabay na rin ang sirat biyan in mga sila kuan eto na nagkayawhulukan na nanigubtiguban na palom sin apinal ka jahannam lamod na mga munafiq lamod na mga katawtay manghuran hindi ni mga katawtay manghuran sumud na hari pa sila makapagdatong si mga tao ini mga katawtay manghuran paamuin kuan sulga tambul in lawang sin sulga tambul dan di na jumatu in amun syafaat tartantu pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin bisa tanyo kaina ikarwa bahagian mga katawtay manghuran amuna in amun pagsapaat si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mga tao sulga sumud sila palong sin sulga makasud sila sabab apabila sila makalabay na dengan sirat pagdatong nila palom sinsulga wajaduhu mughlaqa tambulin lawang sinsulga dan dia ini miki pangayo sila pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amuin ukaban kanila in amuin lawang yaun Bagus ma amuna ini parman sin Allah subhanahu wa ta'ala min parman sin Allah ta'ala lom surat Az-Zumar wasiqal ladina taqaw rabbahum ilal jannati zumara hatta idza ja'uha wa futihat abwabuha amin waw yattu parman sin Allah ta'ala bakat tuun na in mga sila amuin nagmabuga patuhan nila Rabbul Alamin mga nagmamabuga palom sin sulga zumara nagbabaan-baan sehingga pagdatong nila palsulga amun wow yato amun yato maksudan dito ato amun sa pagtampag datong nila tambul pagus miki sapaat pa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amun na in maukab mga katawtay manghuran wa futihat abwabuha iban maukab na in amin mga kalawang-lawangan sinsulga pila in lawang sinsulga walu mga katawtay manghuran Dalong si mga ulama in walu kuan ini tawagul niya in amin mga tao amin masub aun lawang amuin tu tartanto asambahayang tartanto puasa amunen bab arrayyan biyan sadaqah tawagul niya tu tiap-tiap sumuden dito hat angkan sa amuin puas-puas ko magdua abyayan amuin magwudu Mamasago asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sampai umpan Allahumma ij'al minat tawabin wa ij'al minal mutatahhirin. Sabda sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siu in amuin nangin nag-ail pagos nangin dua asa ini ambuk bay da tub-tub dapat asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ukabun kanya in walusul itu sumud siya pariin diin nalawang kabayaan niya. Induhay sin pagsud palang sinsulga mga katawtay manghuran. Sumangawa ini maluhay ha mga sila pialuhay kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pialuhay kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Minsan diyan ni naluhay bang bukon na pialuhay kay mo masigpit sana kay iban di magsasambahay ang mga katawtay manghuran masigpit. Inamin pargala biya ini. Ayo pa ka amuin mag-ail na minsan magsambayang di ra siya makatunay. Di rin ni mag-ail. Hangkan sa mga katawtay manghuran, inini maluhay ang mga sila pialuhay kanila sin Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiyan mga katawtay manghuran. Sabing paginang amal ibadat, inyan dengha tawfiq sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ada po alam ang mga sila apinal ka jahannam, kita yung parman sin Allah ta'ala. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idha ja'uha futihat abwabuha. Waynain wawiyatu. Duyon na in mga sila kupur, paapinal ka jahannam nagbabaan-baan. Sehingga pagdatong nila paapinal ka jahannam, puti hajab ukab asal mga katawtay manghuran. Manigub-tiguban lang sing kita, in mga tao kupur. Narayan dihay ni mga katawtay manghuran, atin niya, in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam siya in panagnaan sumud palawam sin sulga. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai amun kumuku siya biyan laong sin amuin tunggu sin kuan amuin sulga na
inda akan kaku amuin di ini ukawan hang sulag siu-siu buat malainkan amuin makauna rin kaymu ratu dini ukawan panagnaan di ini ukawun amuin aun makauna rin kaymu ya Muhammad. Dan itu ato pagkuko si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maukab nin sura amunain sumud in mga sila tao sulga amuna inin syafaat mga katao tayo mga pagsud palam sin sulga. Nabi ayan mga katao tayo manguran uno pa yung mga magkahinan amuin kita nyo yun kansa tiap-tiap maubos magbang biyan mga katao tayo manguran mamasa kamusin Allahumma rabba hadi da'wati tamma. Sabda sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam man qala hina yasma'un nida isyusyu innamu hawaktu diumug niya in amin bang Allahumma rabba hadi da'wati tamma was salatil qa'ima ati Muhammadan lil wasilata wal fadila wab'athu maqaman mahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad halat lahu syafa'ati. Na mawajib na atau mapatut na butangan siya sin sapaat kulong sin Nabi Muhammad sabda sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam unin sapaat ito amo na yung pagsud palawom sin sulga. Masya Allah. Nabiat mga katao tayo manguran hanggang sa malagbo yung parkala kasi yung makahinang simbiya ini amin mga sila magkatupa masjid sab karukan nila biyan inamong inbang ada po di misal mundo pa masjid biyan na wayroon hangkan sa long tain ini sarang tuod pag matuyuan hangkan sa yung pagkat pa masjid amuin early pa ko mga tao tayo manguran matawad ka pa idahan di ka isa biya ini makasambag kaw sinamuin mga kuhan hikaruan niya amuin maus-us min antara sin bang iban sin adan yan ay iban sin ikamat hantara yan tatay maunin dua mga tao tayo manguran ad-du'a ula turad bainan adan wal iqama in amuin dua di pagsulakon tay maun sadya hantara sin adan iban iqamah na mataura na nun dua amo mga katao tayo manguran na amuin ninalawang tain amuin kahinapusan sumud na intaw sulga palawom sulga sarta sumud na in amuin taunal ka palawom sin apinal ka jahannam amu ya mga katao tayo manguran in amuin kahinapusan kahalan sin manusia halawom sin adlaw akhirat na in sulga di tanah kamusuyan biyan kaya ingatan yun in alawom nikmat niya sampai biyata sin Allah subhanahu wa ta'ala artinya fala ta'lamu nafsun wayruun makaingat ginhawa siyu-siyu hambuk ginhawa ma'ukfilahum min qurrati a'yun amuin wala ko dia tampal kanila tiapuk amin wala ko piasawa kanila amin tiapuk kuna waktu biaya undeng hama kainginan nila jazaan bima kanu ya'malun amin tungbas sin hinang nila sindan ditupaha dunya. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam demikian hadis qudsi sin Allah taala firman-Nya a'dadtu li'ibadis salihin tiyaga maku ha mga ipon ko mga tao marayaw mag-ibadat mala'inun ra'at amuin wayroon pa kikita sin mata in lingkat sarang dito na halom sin sulga wala udunun sami'at way padyurumog inluoy mga kataw tayo manghuran sarang narito halom sin sulga wala khatara ala qalbin bashar iban way pa di magpakpalawom pangatayan sin amuin manusia bang uno to di pagyan ng sulga amuin magkatali mo hawak to biyaon in sulga lang ta biya ini agad dung katang biya to katang pagkaon mag-imagine na kawian inyan wala pa kimugdan in lingkat ng mga kataw tayo manghuran wala pa miyabot ang mga sila siyo ini ang mga sila ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala damikyan na adapon isab mga sila taunal ka na rin dito hato na in amuin kabinsanan katan makabuka in kakaon nila dahing hamuin in inuman nila dahing hamim amuin nakalando yung puspus sin amuin kuwan paso sin tubig mga kataw tayo manguran way na lumawi mga kataw tayo manguran in kakaon nila dahing hakahoy zakkum dahing amuin kahoy amuin dito timutubo zakkum tunok mga kataw tayo manguran
Hambo kakaon nila rin dito hato amoy pag-ianon dagussa. Yung dagussa ini amuin bang kaunon nila pag abot mari pagunggungan nila ini gumuha na yung tunog mikit na rin doon haon mga katawtay manguran biyat yung kahalan nila sarta in mga sila amuin inumo nila yat to na inday nga mga dugo day nga mga saho si mano siya tabi ada kumanyaon naglamod in mga malumi dugo mga katawtay manguran amo yat to in amuin kahinapusan kahalan sin mano siya amuin hadlaw kiamat amuin sumud palam sin surga iwan pagsud palam mapinal ka jahannam sarta kakkal na sila mga katawtay mga kuran den dito hadto kakkal na sila ren dito hadto in sa nga mga salagu-lagu nikmat alam sin surga amo na in kakitaan mo in Allah subhanahu wa ta'ala parman sin Allah ta'ala lilladina ahsanu alhusna wa ziyada ang mga sila nagmarayaw amuin dan di dunya alhusna amunin sulga wa ziyada iban ang paghanap unya ito mikakita mo na in nagpapanjari kay mo Allah subhanahu wa ta'ala amun katan lang si mga ulama lingkat pagkakita mo rin di dunya yan inyan katan dahil nga Allah subhanahu wa ta'ala laysa kamithli shay mga katatimanguran way sama si way sa banding niya uno-uno hang sulagununo para in Allah subhanahu wa ta'ala wayruun amuin sakutun niya ang sulagununo amuin at mga katatimanguran murah-murahan amuin magmumpaat katutan nyo ito inamin ka pangadyan tanyo tartiban sinkahalan si manusya adlaw akhirat sampai nasadyain kita niyo makasud palom sin sulqa aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiru innahu wal ghafurur rahim subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh pangasuon ni mga katawad ay panguran So, kung ako nagkamagkakulat ito, jak ko ng mata, kung ilang. mayroon na pangasuon niyo? Patang pala sa SM pagyano nito. Ano yung pangasuon? Isbal yan to. Oo, isbal. Pagyano, pang huwawa lang niya ng akuan. Buko-buko. Nito makasuli nga pinagkadyan na. So, kaya din nito yung mga tao. I mean, way piyakturan. Oo. Kasi ang mga pangasuwet to, mga Facebook na biya. Nahilo ala. Inshallah, kalau makapunto matawag. Kanila mo answer niya. Mga subyao natin niya tungod sinisbal. Inisbal mga katawtay manguran, amuin lumabi siya habuko-buko. Inamuin pantalon atawa kamis atawa uno-uno na biyan lumabi siya. Baita si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma asfala min al-ka'bayn fa finnar. Uno-uno na amuin lumabi siya maba haamuin buko-buko yaon na siya halom apinal ka jahannam. Narendihin ni mga katawtay manguran atin niya in mga ulama atin niya khilaf sila mga katawtay manguran aon din nga mga ulama atin niya dilan nila hukuman biyan biya sini Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu waktu biyata si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadis ini na in kahalan niya lima labi mga katawtay manguran nalong sin Abu Bakar As-Siddiq ya Rasulullah bang biya tulaw nila ko ini alaw mapinal ka jahannam nalong sin sabda si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam atanya lil khuyala atanya in kana khuyala bang in kaaunan amuin maksud pagtakabbur na amo na yatulong niya alaw mapinal ka jahannam na bang bukon hati niya bang bukon law niya pagtakabbur inyat to di mga katawtay manguran ang kansa mga ulama hati niya dihilan nila
hatinya hukuman biyan in amuin sunnah amuin den doon tungod amuin buku-buku sarta in amuin afdal amuin hataasan yato pagos in makanabiyat to hatinya jaiz bangsa upama bukunda karena pagtakabur. So mga bang pagtakabur amo na yato hiyaram amun makasud para mapinal ka jahannam. Amo yato panagnaan amun raisin mga ulama. In hikarwa mga kataw tayo manghuran amo na atinya wat kita amo na in amuin laungta makusog sarta amuin labi marayaw iban labi siya amuin salamat day nga kapiligduhan amuin hikarwa laong si mga ulama hatinya in amuin maksud yato amun ayat isyusyo in amuin lumabiding akuan halom sin apinal ka jahannam sibu da karna pagtakabur bang karna pagtakabur asyad iban a'zam aun amuin double in amuin siksa kanya ikay sa siksa sab sin nag kuanet to biyawa nakaliw day nga buku-buku hikarwa amuin karna pay pagtakabur niya to na double mga kataw tayo manguran mas malagwin do sa sinyat to apabila bukon siya hati niya pagtakabur namo na yato yung hadis ni Rasul sallallahu alaihi wasallam hati niya halaw mapinal ka jahannam karna yato lang si mga ulama inya to tartanto kan Abu Bakar Siddiq sawab kaya ingatan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam in iman sin Abu Bakar Siddiq wayro niya to pagduwarwa misan pa punun in iman sin panagnaan manusia iban huling bata bar iman in iman nila di da maka daog amin bugat sin timbangan sin iman di Abu Bakar As-Siddiq sa bait sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkatan magparat saya aw nasadya amin pag kutu-kutusin atay niya pagduarwa bukum biya kan Abu Bakar As-Siddiq mangdita sin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na amo na yan wayron pagkutu-kutu dahil kan sila itong si mga ulama niya to tartan to kan Abu Bakar As-Siddiq iban lang si mga ulama mangbiyat nan ikaw lang niya long ta hati niya buko ni mangsab lang niya tart buko di biya di ka utod makonvinsin tartan to na unin iman mo biya ka kan Abu Bakar As-Siddiq amuin biya tutod di siya ka kugdanan sin takaburet to na dahil nga sawet mga kataw tayo manguran amuin tungod sin amuin ini in labi salamat iban labi afdal iban makaakad siya sunnat asara amuna hindi siya makalabi daing habuku-buku sab aun kapilig duan makataw tayo manguran sarta itong inilawang biya kanda Sheikh Al-Utsaimin daing nga mga salag dusa maita in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai biyaita niya ma asfala minal ka'bain fa finnar uno in makalabi pababa buku-buku na halaw mapinal ka jahannam inna laong Sheikh Al-Utsaimin na syarahan niya di umyan in Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam halaw mapinal ka jahannam in makaliw ini mangbukunin day nga mga salagu-lagu sa mga kataw tayo manguran biya ayan sarta adlaw kiamat di sila dahon magbisara sin Allah subhanahu wa ta'ala iban di umatud kaninin Allah subhanahu wa ta'ala iban di sila suksiyon di nga pardusahan nakalamod dan dito ato in musbil amin mga kataw tayo manguran musbil amin magpaliw day nga kuwan buko-buko nakakad sa makabuka yung parkala ini para kau safe salamat kau piu mo ninyo to insyaallah subhanahu wa ta'ala iwan nakakato na kautod pa afdal mga katawan biyanin amuin kuwan si mga ulama Allahu a'lam bisawab Dahil mo ako yung pangatid ba? Yato. Naway na kayo nga yato. at bayarin law niya inwayroon panghati adlaw kiamat mga kataw tayo manghuran hati niya inmano siya di na siya maka-ujul pa Allah subhanahu wa ta'ala ya Allah kana ako na kayo ng sibiya ini di ko kaingatan yan atawa wala si mampay marikamo parman sin Allah ta'ala suratul qiyamah balil insanu ala nafsi basira walau alqa ma'adira misan palang inmano siya lang sing kita magpaliwanag